Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour un unboxing action et on va tester 2-3 choses que j'ai achetées là-bas. Si vous aimez la vidéo comme d'habitude, n'oubliez pas de liker. Allez, c'est parti, unboxing action. Alors du coup, tadam, j'ai tout ça. Je n'ai pas mis ça dans un sac action parce que j'avais pas de sac action. C'est pas grave, on s'en fiche. Comment je fais? Comme ça, allez, c'est parti. Premier objet, j'ai trouvé des petites fraises comme ceci. C'était c'est les fraises de la Saint-Valentin. Trop bon. Ensuite, j'ai trouvé des petites bananes comme ça, séchées. Donc à tester, c'est des chips de bananes et je pense que c'est très bon. On continue. J'ai trouvé ça. Alors ça, c'est des espèces de squishy machin avec du slime à l'intérieur. Restez jusqu'à la fin de la vidéo parce que je vais les tester après. Donc j'ai trouvé ici en mode salamandre, un lézard quoi. Je l'ai trouvé en mode cafard, donc il y a un petit slime à l'intérieur à réaliser. Et attendez, hop, je l'ai trouvé aussi en araignée. Donc tout à l'heure on va les faire. Ensuite, j'ai trouvé pareil, encore du slime, du nouveau slime. Et cette fois-ci, c'est un slime avec du chevaux à l'intérieur. Donc, premier cheval, deuxième cheval. Donc, voilà. Il a l'air d'être bicolore. On va les ouvrir après. Ça va être top. Alors, là-bas, j'ai trouvé ça. C'était pas très, très cher. Donc, on va l'ouvrir tout de suite. C'est un chargeur hop là, de manette de Switch. Ça valait à peu près 8 €. Oh, c'est top. Ah ouais, c'est cool. Donc en fait, là, on met les manettes de Switch. Il y a le petit cordon et c'est USB-C. Et donc, ça se branche sur la Switch. Franchement, ça prend pas de place et ça recharge 4 batteries, 4 manettes en même temps. Bon, à voir si ça recharge bien. Je pense que oui, mais c'est pas mal. Ensuite, qu'est-ce que j'ai trouvé? Oh, j'ai acheté ça. Ça, c'est des petits crunchs, des crispy crunch aux cornflakes et aux amandes. Chocolat noir, nous on adore. Ah, j'ai trouvé une espèce de balle anti-stress comme ça. Hop là. Une petite paire de ciseaux là, heureusement. Allez, voyons voir. Il y avait plusieurs types de balles anti-stress comme ça. Oh, regardez. Ah, c'est celle avec le sable à l'intérieur. Ah, j'adore ces petites balles anti-stress. Elles sont trop agréables. Donc ici, il y avait le modèle avocat. Mais il existe en carotte, banane et aubergine. Moi, j'ai pris l'avocat. Ah, comme c'est satisfaisant. J'en avais une piment et je l'ai percée la dernière fois. Du coup, je suis bien contente de retrouver celle-ci. Elle est vraiment agréable. Waouh! Génial. Ensuite, bon, il y a des trucs qui sont pas très intéressants, mais si, ça a l'air pas mal. Ici, j'ai trouvé du chocolat. C'est du chocolat noir aux amandes et au sel. Alors moi, j'adore tout ce qui est salé sucré. C'est plus du sucré salé, c'est le salé sucré là. J'ai trouvé aussi ce dentifrice là. Donc c'est un dentifrice au curcuma. Alors je sais qu'il existe en pâte là comme ça, vous savez, en poudre. Et là je l'ai trouvé en dentifrice. Franchement je l'ai essayé, il est vachement bien. Moi j'aime bien. Après, oh, alors j'ai trouvé ça. Alors ici c'est une bande LED et c'est pour faire quelque chose que j'ai vu. Donc je vous le présenterai, je vais essayer de le faire là cette semaine. Vous allez voir, c'est pour faire un DIY qui va être trop chouette, enfin si j'y arrive. Voilà, donc c'est une bande LED de 5 mètres et qui a plusieurs modes. Donc voilà. Il me fallait celle-ci. Je l'ai payé 20 € à peu près, même pas. Ensuite, j'ai trouvé des petits chocolats comme ça. Ça, c'est pour ma fille parce qu'elle aime bien le chocolat au lait. Alors, ce qui est bien, c'est que ça fait des petites barres emballées. Donc, elle peut les emmener où elle veut. Regardez, c'est pas mal. Ça fait des petites barres comme ça de chocolat au lait. Ça évite d'ouvrir la plaquette en entier. Ensuite,
bon, bah, des brosses à dents, hein, voilà, je les prends là-bas parce qu'elles sont pas très chères. Du double face, de la colle, bah, pareil pour mon projet DIY avec la lampe LED. Enfin, vous allez voir, je vous en dis pas plus, je ne vais pas vous gâcher tout. Et le fameux savon ici qui détache tout, celui-ci, il est génial. Achetez ce savon, ça détache tout. La tomate, tout. C'est tellement impressionnant. Il coûte 1 €. Hop là, dites ça à vos mamans. Alors, par contre, on va tester les slimes maintenant. Les Orsiz Slime. Hop là, avec le petit cheval, il est trop beau. Et ensuite, ah, mais c'est vachement bien fait. Il y avait un truc pour le protéger. Ici, on va voir, on va voir le slime. Allez, c'est parti. Ouais, il est bicolore, il est chouette. Oh. Il est trop beau. Ah, il colle un petit peu. Il est agréable. Hein. Waouh, sympa. Il ressemble, vous savez, au kilo de slime, mais ceux qui ont été enlevés du marché. Là. Allez, le deuxième. Celui-là, il a l'air aussi bicolore. Tricolore, celui-ci. Oh, regardez. Ça fait joli dans la boîte. Alors, ensuite, hop là. Regardez, le petit toutou, j'allais dire le petit cheval. Ici, il est noir. Lequel vous préférez, le noir ou le blanc? D'ailleurs, il n'a pas le museau rose, donc il est gris, soi-disant. Allez, hop, ensuite. Tac. Waouh, regardez un petit peu. Oh, il est trop beau, celui-ci. Le slime est magnifique. Hein. Waouh. Top. Hop là. Allez, on passe aux autres. Du coup, on va tester ça. Donc ici, c'est des petits trucs squishy. On va ouvrir l'araignée en premier. Regardez ce que ça fait. Ah ouais, d'accord. Donc là, on a un petit slime avec de la poudre à faire. Et ici, nous avons l'araignée comme ça. Et normalement, on met le slime à l'intérieur de l'araignée. Et voilà. Comment ça se fait? Voyons voir. Du coup, on l'a en mode cafard et ici en mode lézard. Et c'est le même slime à l'intérieur. Donc, on prend cette petite poudre. On la met dans un bol. À côté des brosses à dents, je ne sais pas si c'est une bonne idée, mais on va la mettre dans le bol. Hop là. Du coup, on va venir lui ajouter 40 ml d'eau. Oh, ça fait un gros slime. Hein. Et on va mélanger. Et normalement, ça devrait faire un slime. On va voir. Hein. Regardez, au bout de quelques minutes, ça a déjà commencé de figer. C'est un peu plus épais. Waouh! Est-ce que ça va être un vrai slime? Je ne sais pas. Mais en tout cas, ça fait un truc bizarre. Vous croyez qu'après, on attrape et on fait comme ça, là? Je ne sais pas. Alors, c'était en train de se transformer en espèce de truc. Alors, ils disent super visqueux. Peut-être que c'est même pas du slime. Je pense que c'est du slime. Mais bon, je vais attendre encore un petit peu, là. On va voir. C'est très bizarre. Parce que du coup, ça colle vraiment au doigt, là, pour le coup. Hein. Voilà. Bon, du coup, ça fait plusieurs minutes que j'attends. Ça n'a pas l'air d'être vraiment du slime. Une sorte de slime, mais pas vraiment du slime. Donc, bon, écoutez, on va charger elle, là, notre petite araignée. On va voir. Attendez, mais c'est dégoûtant, en fait. Et le but du jeu, c'est ça. Oh là là. On recommence. Bon, ça n'a pas spécialement fonctionné, ce truc, quand même. Mais... Oh. Donc, en fait, tu as ton araignée comme ça, là, et tu t'appuies dessus et ça te...
Bref. Mais écoutez, c'est sur ces derniers instants que la vidéo s'achève. J'espère que ça vous aura plu. N'oubliez pas bien entendu de liker, commenter, partager et de vous abonner si ce n'est pas déjà fait. Je vous fais plein de gros, de méga bisous et je vous dis à la prochaine. Bye bye.